Bat 9 chyam jun ya nga ai mung shawa ni a kraw kata na nsen lamang kaw na hkap jau la ga ai. Ndai lang hta gaw, Waimaw mare ningjawn, Mading kahtawng buga, Hkakum lawk hta nga ai, Lachik Lai laika hte Htunghking Hpung wang kata hta galaw ai, chyeju chyum poi hte, poi lamang hta sa du shang lawm ai ni a kraw kata na nsen hpe na lu na rai nga ai. Ndai lamang hta, shawng nnan, Waimaw mare makau grup yin na, mare kahtawng lawk shagu hta nga ai, Lachik Kuncung Gudum ta masha ni, gun sa wa ai magun lit hpe, Karai Kasang kaw sat jaw ap nawng kyu hpyi hkam la ai lam, chyeju chyum poi hte seng ai ga shakawp, ramma ni a chyeju shakawn kahkrang ni hte lamang hpe galaw lai wa ai lam, ya na zawn mu lu nga ai re. Bai, Hpung Up Rebel Mading Hkaw Bawm a nluk nnan sha chyeju chyum ai lam hte seng ai mungga hpe du sa wa ai hpung masha ni yawng kaw na hkam la ma ai. Dai hpang, lamang hta shang lawm ai ni yawng kaw nna, shawa mahkawn hte akyu hpyi hpawng hpe shangut ai. Dai ni laman hta gaw, COVID-19 ana zingri chyam bra nga ai ten ladaw re majaw, hkam ja lam hte ginsup lam hkringmang dap kaw na, lam matsun ai hte maren, ndai lamang hpe galaw ai rai nna, ndai lamang hta sa du shang lawm ai ni a nsen hpe mung, ya na zawn na lu nga ai re. Nye mying gaw Sahkung Yingkyu nga ai re. Lachik yin chye mu, Lachik Htunghking San Woi kaw e ninghpum magam bungli hpe gun hpai nga ai re. Lachik amyu ni a Ga-u Zaw ngu ai nlung nnan sha poi hpe moi kaw na ji woi ji wa ni kaw na grai ahkyak ai hku nna, nlung nnan hpe sha lam nga ai hku re. Dai hpe ndai prat langai hte langai mung, dinghku langai hte langai hku nna mung, dai ni dai ten du hkra mung, ndai nlung nnan sha hpe, kaji kawa hpe jaw anhte ni gaw prat timung, shawng nnan gaw dai ni hpe chyeju dum ai hku na i jaw sha, ya ndai Karai Kasang kamsham ai prat hta mung, shawng nnan dai hpe grai ahkyak ai hku na, ndai nlung nnan sha poi hpe chyeju shakawn ai lam galaw nga ai hku re. Ndai gaw nnan nnan ngu hpe grai ahkyak tawn nna galaw lai wa ai ndai myen ni gaw i ne htu ne myat nhtoi langai mi re ngu nna, lamang langai mi re ngu nna, anhte gaw galaw nga ai hku re. Yaw shada lam gaw, hpa mi rai rai, ginhtawng yinam langai mi du wa ai nga ai shaloi ndai nnan ngu hpe wa, anhte ndai galaw ni mung grai kabu ai hku na, ndai hpe galaw ai. Rai na, n galaw n mai ai hku na, chyeju n shakawn yang n mai ai hku na mung ndai hpe galaw. Ndai galaw lam gaw, grau nna gaw, naimam ni galaw ai sha ai mi rai timung, chyeju hpe grau nna lu la na hpe mung myit mada ai, ningnan ningnan hpe Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai hku na mung galaw ai lam rai nga ai. Shawng na mying gaw Mary Tinglam nga ai re, nga shara gaw Waimaw wa na re. Ndai nlung nnan sha poi ngu gaw i, anhte myu sha ni a matu grai i, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai poi re majaw, grai ahkyak ai poi rai nga ai. Dai majaw, ndai poi gaw n galaw n mai re majaw i, galaw hku re, moi na zawn nga yang gaw, ndai COVID-19, ndai coronavirus, ndai n byin ai rai yang gaw, masha grai law na re, rai timung ya gaw, ndai ana zingri a majaw, masha i kantat ai hku na, masha shaga na i, ndai hku galaw ai re, rai timung masha n law, nau n law ai rai timung i, anhte gaw Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai poi re majaw, myit kabu gara hte, myit du myit dik ai hte galaw lu sai hku re. Ngai gaw lachik rai nga ai dai majaw, ndai nye a amyu i, anhte myu sha ni a nlung nnan sha poi re majaw, n sa yang n mai hku na nan myit dawdan na, sa na sa shang lawm hku re. Dai majaw ya ndai kaw du sa shaloi mung, ndai tsawra ai manaw manang ni hte mung hkrum lu ai, ni ai tsan ai jinghku ni yawng hte hkrum lu ai majaw, nye a myit masin hta mung grai nan myit dik kabu gara let myit pyaw nga ai hku re law. Ngai na shaga mying gaw Hpare Kyibawng nga re, amyu gaw Hpare rai nga ai, nga shara gaw Myitkyina Zilung kaw na rai nga ai. Hkamsha lam gaw, dai ni, ndai hku i, ya byin pru nga ai ndai COVID-19 ana ahkya, ana zinli na lapran kaw e, anhte ni, anhte lachik myu sha ni ndai hku na chyeju dum poi ai i, galaw ai, lu galaw la ai majaw, myit hta grai pyaw ai hku re ai. Miyak manghkang grai byin taw ai lapran kaw anhte ni galaw ai majaw, yak hkak ai lam ni mung grai nga na rai nga ai. Dai hta e anhte ni maning hte dai ning na shai ai lam ni gaw, ndai yoga majaw e, grai shai mat ai hku ga rai nga ai. Wu wu di di, masha law law hte e n lu galaw mat ai, dai lam ni rai nga ai. Nlung nnan sha ai ngu ai gaw, anhte hkai la, dan la, shu la lu ai shaman chyeju ni i, dai hpe chyeju shakawn ai ngu nna, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai ngu nna hkam la lu ai. Yawng hte COVID-19 ana zinli kaw na lawt kawt wa u ga, ya, dai hpang shaning hkan e kau nna ndai hku kau na chyeju shakawn poi ni lu galaw wa u ga, ngu di na shakram yu ai. Waimaw ginwang Mading buga bawng kaw na re. Shawoi na zawn gaw n lu galaw ai i, rai timung, ndai hku n galaw n mai ai hku i, dai hku anhte ya na zawn lu galaw la ai pyi, Karai Kasang hpe shawng nnan chyeju dum ai, ya na zawn galaw lu ai gaw, masat masa hku na sha rai nga ai, shawoi na ning zawn wu wu di di, yawng ni hkum hkum ra hte n lu galaw rai timung, ya na zawn zawn sha lu galaw timung, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nga ai law. Ya ndai nlung nnan sha ai chyeju dum poi ngu ai gaw, tinang lu la ai made kaw na, tinang lu la ai made kaw na, Karai Kasang hpe chyeju shakawn mayu ai tinang a myit kraw lawang kaw na byin chyu ai hpe, anhte Karai Kasang hpe hkungga jaw ai re ngu hkam la lu ai. Lachik myu sha ni hku na nlung nnan sha poi hta, ndai zawn zawn shaga wa shaloi ndai hku sa shang lawm lu ai mung, Karai Kasang a chyeju hpe mung shakawn ga ai. Dai ni na zawn lu shang lawm lu ai hta mung grau nna, ndai hku poi lamang byin tai lu hkra galaw ya ai, nu wa nji npa yawng ni a poi komiti yawng a ntsa e mung grau nna, ndai hta na grau nna, poi lamang kaba ni hpe mung grau nna, lu galaw lu u ga, ngu ma kyu hpyi mayu ai law. Lamang daw lahkawng hku nna, ndai poi lamang hta sa du ai ni yawng kaw nna, nlung nnan hpe myit hkrum myit ra, jawm shai ngut ai hpa, lachik htingking ga hkrang ni kam lawt let, chyeju dum poi hpe ngwipyaw ai hte galaw lu sai re lam chye nga ai re. Pajku tang dum ya nga ai mung shawa ni a grawp tang nan san lamang hpe shapoi ya lu sai. Tsawra ai wunpawng sha ni yawng, ngwipyaw simsa nga mi ga law.